bos. Dapat bos. Lumayan. Kicauan ikan mantap. Kicauan ikan mantap. Ya, lanjut. Kayaknya terus cuma disamber aja. Mulai main-main gitu.
Dapat bos. Lumayan. Kicauan ikan mantap. Oh dia bicara-bicara tadi le. Ini namanya. Panas. Oke bos, ikan tawis nih mantap. Ini baru anaknya bos. Oke, Ini betul ikan, terus bos. Oke, lanjut. ikan dia guys. Hanya ada satu di Sulawesi Tenggara. Oh, pas umpan lagi bos. Ikannya mau dimakan bos. Harus buatan bos. Dia bisa bernapas tapi tutup hidungnya. Satu kene. Di kenapa kayak gini Naldi? Di meja nih Pak J. Ayo orang tuh aman, tenteram rahat.